Hingke website no bai tini bahani hai video update kanal te phaja ke website nok pila no video ni mablin no gibo kam ke sema kana ba kam ke buji makana tini video ba hai no hingke website tini video go bai se tam ne bla website hani hai sini service ji te broma hani hai sin ti brasa kri brong ne am sayo thanginai hani hai rang no kotor tangna ni baga eba o hai ke hani hai samung laga tini chalo te amni yaglo bosang mablin no gibo kam ke semaka sini service ji te broma hani hai sin ti brasa kri brong ne am sayo thanginai rongno kotor kotor tangnani bagui eba o hai develop khlainani bagui nai tabsung jaratei chini service ji developma samunglai tongo tei aboni yaglo ba hani sini o tibra sakri brono bini samungno nugui nai eba bini samung kahamno nugui nai belai kheno hamjang laika sini naitok tibra sarok tei aboni yaglo ba saka sini service ji developma hani yang tibra sakri brong ni amsayo thanginai hani yang develop khlainani bagui nai samunglai tongo hinai tei aboni yaglo ba website nok mamni nugui bo kamke semanai tongna Paling beb sung sing bisi kok cewek. Hai sung sini service di development tam ini saya kenal ke sini. Di perasa lo gorong no bot tam ini kok kesar ka. Pada sung bini kong lebih sini dapat mambeli bisi tu sung kisah kam ke cewek nyalena. Hingga beb sung kisah kam ke naik tong di tini no mambeli no. Tam ne lo beb sung bo mambeli bisi tu no. Buzi manan bagai teh saya mana ne bagai. Hingga mel teh ne beb sung kisah kam ke naik tong di tini no mambeli no. Paling beb sung bisi kok cewek. Hai sung sini service di development kong lebih sini tu sung kisah kam ke kok kena nyalena. Hingga website nak kisah kam ke naik tong di tini no mau beli no. Sar tini ni update ki sar igra de busu te kam chole tong. Belai khano hambai kulumka kok tuma thumnai rongno tini oro hai manjak teman bagai tini imang ni Haping City Development Corporation ni pekakei je ko kawai mongkha tini sini oro belai speed o kam choli tongo NSIDCL te bai thangni sal foundation bai collaboration o sini puja o 2025 bisini bisingo no sung oro bus bothaknani bagai oro kaham bus oro bothakjanan bagai passenger tisanan je bus bothakjanan bagai kaisa 3 crore ni je budget o complete khairi jaknai 3 crore ni budget o oro bus bothakjanan bagai sung complete khaijaknai 2025 ni bisingo no Hingkai sengabo 15,000 crore ni estimate ni imang ni Haping City Development Corporation ni bukhaktei oro kaisa modern amenities modern township klaijaknai 2032 ni bisingo no hingkai belai fast samungcholi tongo jini chardigi hawarna ni kamcholi tongo 7 kilometer kolok mo city kotorngai the modern theaters tongnai nene stadiums tongnai nene star shape city ni decorated buildings tongnai nene 20 floors city development tongnai oro house 14 nene 20 plus 4 20 tola 20 saka tola g they nene basement 4 tongnai total 24 floor oro city building kanai engke omo belai speed o khana chengai tongo joto takum buku sorono birba hastene lukorono koyo o city o phai berai thang painani engke city phai berai thang painan bagai engke जों o sini city development khlaimani bokhaktei sini samurok गोबां सामरक किसे पेंडिंग दंगो जों जे अटो रिनान होनै जे जोंनि प्रोजेक्ट जोंजों माने डिसेम्बर 31 डिसेम्बर 2025 जरा दं माने आबो तिरक रिजाकनाय नरक जतनो गाहामकाय कसां नायसिंगि दंदि इंकाय सोसाइटिव गोबां पलिटिक्स बा गोबां पेड मीडिया रंनि बखाखै इलिगेशन तो माने जितेन्द्र ब्रह्मा आशिष देब्रमा rang na harai thumui chawo eba lun na hne amtei kuno kichu koroi amtei kuno kichu khaijak mani koroi ba lun hanan nei kebon thane rang rok na jang mani koroi tamokhai 1000 khai registration membership by thane sal foundation sung 220 numbers total registration khaijaka nge sung sabo saka bo agi bo saka tak bo sabo Okay, auto pending tongko more than 100 ni slide kabang ma auto
rizangnan pending tongo a registration ni bukhakte gesung tabo sini north side distribution sini start khaijaka kai aro ni financial year ngmani bising tei north je auto bakjakna ni tongmani abo bakjagya kho te special program sini auto bakjakna ni 11 jona no abo bo march no sung fixed schedule plainai norok joto no kaham krenge naisingi tongdi o 11 jona special kisi rang rijak tongmani borono rijaknai inge te u je registration 1000 khai borok auto ni bage proposal rijakmani 100 jona salakana bisi amorong ko truk 2025 ni bisi no rijaknai norok kaham kai tongdi tei sung sara tirprao sini 10 district 10 modern city develop dakti no khaijaknai imang ni haping city barai khana fast norok naharman na yango warjagai tongo mo chardigi yang warjaknai halujaknai yang jangnai abo check dam ngai yang ugulo check dam ngai amo haite sini yango ha warjagai tongo hawarai yango warjagai tongo kai truk obongnai te north district ni joto khaganang borok norok oro dugan ni phanyan bagai application khlaimano systematic application obonotei norok tiprasarok paid media rok political person rok nang nungya allegation nang nungya samung mungta tangdei tiprasarok thansang na nangnai tiprasarok no poroi takhai dei paid media dei paid mana unethical politician rok nor nang sawo tiprasa thansana nangnai tini ni je system government dongabo tiprasa nungbage hambia getal government jeng create na khainai system ma songsanai politics abo last ni kok politics ulo chingbai sing japan thungtong mano jini ting illegal migrant baire ni borok bai sing voting system ma participate thema abo chini bage belaikan hambia awam bage sini sing joto ki sing bai sing sanamna nangnai abo haikeno sara bicho sara wall to ma haikeno jengjagi tongkai singkai tam buinu gulok klai tongnai singbo abo haikeno busan nangai sing sak ase kok saino joto biba hasteno lukorongno khulumka hambai
tabu chini imang ni haping project ni samung tabu horo bu chole tongo ini sapung salkolok mau chole tongo ke tabu ke hor ni prai 7টা 8টা baje nai tongka ini hopung chole tongai hor bai sal bai ke daiti e 2-3 din bisingo o hapon na wakhar paye horo chok market tam city tal kaisa samnan bagai tabu chung sai tolai tongo e konai tabu horo khano chini kam chole tongo e kontrajon tolai mangkana hor ni karono besi light yang nai o jagarao wifi khaikeno horo building no rok tanglai nai kain chini imang ni hapingi kotang kam tam hor sale kun gat pai ni pai ni kes tongo joto tak pro nai di asuk